selawat juga tidak lupa kita uh, ucapkan Allahumma sholli ala Muhammad kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membimbing kita diciptakan oleh Allah sebagai sifatnya kemudian dijadikan sebagai nabi akhir zaman sebagai utusan terakhir khataman nabiyin menjadikan beliau sebagai panutan uswatun hasanah Termasuk Nabi Ibrahim Alaihissalam sebagai uswatun hasanah di dalam perjalanan kehidupan kita. ini. Nah, dalam perjalanan ini kita tidak pernah membuat peta, tetapi kadang singgah kemana-mana, baik yang baik kita kerjakan ataupun yang tidak baik. Nah, itulah peta kehidupan kita. Tiada yang bisa menyangka, kadang kita mampu banyak berbuat baik, kadang-kadang lebih banyak maksiat yang kita, kita kerjakan, maka ini masih hari yang ke-17 kalau tidak salah dari bulan Zulhijjah, mari terus tingkatkan amal jaga amal jaga konsistensinya nah, amalan yang sedikit tapi berkelanjutan ada kontinuitasnya itu lebih utama daripada banyak beramal tapi hanya sekali seumur hidup nah banyak peristiwa-peristiwa di dalam bulan ini ya termasuk peristiwa nawi terakhir kemarin tuh uh, ulama yang uh, artinya uh, seorang pendeta yang baru 9 ta 19 tahun memeluk agama Islam. Penting. Subhanallah wahai wahai. Wah, ya. Sedang di kata orang di mimbar Jumat bukan mimbar Idul Adha. Nah, karena waktu kita uh, dengarkan uh, khutbahnya tuh uh, di samping-samping pemberian ceramahnya uh, ada Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Nah, jadi ada yang kemarin itu menyampaikan bukan ketika Jumat khatib uh, uh, Jumat tetapi ketika Hatib Idul uh, Adha diundang ke sana begitulah Allah Subhanahu wa taala yang memberikan suatu rahmat dan karunia nah, maka tidak ada kata lain kita beri uh, ucapan doa hakikat kepada beliau Allahumma salli bihaqqi nuri Muhammad wa la tu'adzib ila ruh Yahya Waloni. kita sebut itu tiga kali utamanya. Allahumma salli bihaqi nuri Muhammad Wala la tu'adzib ila ruh Yahya Waloni. Allahumma salli bihaqi nuri Muhammad Wala la tu'adzib ila ruh Yahya Waloni. Kematian yang sangat indah. Kepulangan yang sangat indah. Bisakah kita nanti seperti beliau? Masya Allah menguburkannya pun. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim. Luar biasa banyaknya manusia. Kita guna kasih, tapi insyaallah.